Ajde, probaj da pogodiš sva mora koja imaju boju u svom nazivu. Ajde da krenemo sa Crvenim morem. Tačno, to je prvo more i nalazi se između Afrike i Arabijskog poluostrva. I imaš ukupno 5 mora, da znaš. Onda imamo Žuto more. Tačno, i kako sam naziv navodi, to more se nalazi na istoku, između Kine i Korejskog poluostrva. Ajmo dalje, ono najbliže nama je Crno more. Tačno, nalazi se između jugoistočne Evrope i Male Azije. I ostalo su ti još 2. Pa ajde nekom logikom da idemo da pogađamo po bojama. Realno ljubičasto nema, narandžasto takođe nema, zeleno teško. Da, nema ni jedno, ni drugo, ni treće. Plavo more. Pa plava su sva mora, ali nijedno se ne zove tako. A belo? Belo je 4. tako je. Ono se nalazi na severozapadu Rusije. Ide da krenemo na ove sjajnije boje, Zlatno more. Nisi na lošem putu, ovo nije baš zlatna boja, ali je tako uzvišena boja. Srebrno more. Smaragdno more je 5, ali to nije baš njegov zvanični naziv, nego svi lokalci na Madagaskaru zovu njihovo more Smaragd. Koja je boja smaragd? To ne spada u boju. Pa to ne znam, jel Smaragd može da bude boja i ako jeste boja, koja je boja Smaragd, pošto ja nisam baš upućen.